Чермены хъӕуы фӕзынд ног тагъд ӕххуысы къарет. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕ ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, уыимӕ хъӕууон уавӕрты кусынӕн дӕр аккаг. Хъӕуы цӕрджытӕн фадат фӕзынд ӕвӕстиатӕй хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс райсын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады минӕвӕртты ныр бынаты пайда кӕндзысты ЭКГ-аппаратӕй, дефибриллятор ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕй. Бынӕттон цӕрджытӕн уый у хорз хабар. Зӕронд хӕдтулгӕйӕн йӕ куыст кӕныны ӕмгъуыд рагӕй фӕци. Къорд азы ма куыста, фӕлӕ арӕх уыди бахъуаджы сахат сӕтгӕ дӕр акодта. Ног машинӕ балхӕдтой республикон бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц уыцы куыст кӕнын. Алы хъӕу дӕр сифтонг кӕнын тагъд ӕххуысы ног хӕдтулгӕтӕй. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мӕнӕ фӕстаг фондз азы тынг ӕвзӕр уыди нӕ машинӕйы хабар. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кастыстӕм, абон нын рӕсугъддзинад радтой. Пульс барӕнтӕ, давлени барӕнтӕ, капельницӕтӕ кӕнӕнтӕ, мӕнӕ искусственная вентиляци легких ахӕм дӕр дзы, интубацигӕнӕн дӕр дзы ис.